Azul. Azul, azul. Ttṛajuɣ ad d-tkecmem. Azul, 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 ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini di Ḥerruza, Ḥerruza sennig temdint n Tizi Uzzu. D srid wis sin ara d-awiɣ, amezwaru-nni yekkupi, axaṭer ulac la connexion. Aql-i uɣaleɣ-d akini, sennig ukeddar akini, donc voilà, azul a wid d-ikecmen yid-neɣ dihina, ad t-id-ɣreɣ. Newwar, lɛeslama-k. Azul. Llan wid d-issawlen uqbel, ad s-iniɣ ṣebreɣ akka ciṭuḥ, ad d-uɣaleɣ, ad kupiɣ, tzemreḍ ad d-tsiwleḍ. Tura akkagi ur zmireɣ ara ad hedreɣ yid-wen. Donc, ad wen-id-iniɣ kan d acu ara wen-id-iniɣ. Dagi Ḥerruza, nerza-d ass-akini, c'est la nature, ad ɣ-d-iwet ciṭuḥ ubeḥri. Une petite balade dans la nature. Malheureusement, nufa-d restaurant-nni ifetḥen di tama, i l'entrée, le parc akkin Ḥerruza yeɣleq. Xaṭer apparemment, il y a pas trop de clients. Ama lebɣi, l'hôpital ad t-iɛiwen, enfin, ixeddamen-is ad ttruḥun ar dinna, ad setten, ad ttuxamen pour élever un peu, bac ad t-ǧǧen ad, axaṭer azekka ad t-ḥwiǧen, on sait jamais. Comme le commerce dans le village, ilaq imdanen ad ttɛawanen. Un commerce dans le village, ma yerna 500 neɣ 1000 n frank ɣef sselɛa, ulac fell-as. Axaṭer ad inneɛtab yiwen, ad d-yawi sselɛa-nni arma d taddart. Keččini aql-ak dinna, ticki tuḥwaǧeḍ, tu n'es pas obligé ad truḥeḍ ɣer les commerces, le centre la commune, neɣ bac ad d-tawiḍ sselɛa. Neɣ ad truḥeḍ ɣer ḥedd les supérettes ibeɛden di les villes. Donc, axir un bon commerce de proximité, il faut toujours imdanen ad ttɛawanen. Donc, voilà, nusa-d, nufa-t-id yeɣleq. U diɣenni akken llan kra tttraversen s tkeryas ar dakini, xaṭer kksen la protection-nni, la barrière-nni yellan i ukessar, akken tt-kksen, kecmen-d, xas d la piste, kecmen-d s tkeryas, ttalin d asawen, umbeɛd xelqen-d des problèmes, icebba-yi-d Rebbi, ɣelqen-t diɣenni, ufiɣ-d une barrière akkenni, kan akka s ttawil naturel, c'est-à-dire refden-t-id i lqaɛa, akked iqeccaḍen d yinaten. Donc, ɣelqen-d abrid. Donc, il vaut mieux pas ad d-iruḥ yiwen, ad d-iɛeddi syina. Tis tlata, bon, le reste, c'est bon, ass-akini le climat, nnan-ak imata ad d-iwet ugeffur ɣef 11, nekk ṭawleɣ, nniɣ-as wellah ad ruḥeɣ ad lḥuɣ, ad nwali. Donc, voilà, d acu ara wen-id-iniɣ ɣef Ḥerruza. Mazal ad kemmleɣ ar zdat. Ma tebɣam ad teddum yid-i, la connexion, il y a des endroits où tleḥḥu ara la connexion. Donc, ma ulac la connexion, c'est un problème. Tura, ad uɣaleɣ ɣer la JSK. Donc, yeffeɣ-d iḍelli yiwen wulɣu sɣur terbaɛt n la JSK, yiwen wulɣu d amecṭuḥ kan, i d-yeqqaren belli tarbaɛt n la JSK ad turar yiwen match amical, nettat akked terbaɛt n Paradou. Tarbaɛt Paradou, akken teẓram, mi d-terbeḥ deg unnar-is, tlata yiswiyen ɣer ulac. Donc, voilà, ad uraren ass n lexmis ɣef 3 tmeddit. Malheureusement, les matchs amicaux ur ten-nettwali ara. Ur neẓri ara d acu yeḍran, ma lebɣi ad d-xedmen en direct, neɣ ad ǧǧen leɛbad ad kecmen, ad walin. Neḍmeɛ ad ǧǧen ad kecmen. Nwala yiwen ubrid, ur ẓriɣ ara ma d Lmuludya. Lmuludya teǧǧa les supporters, Lmuludya Wehran, teǧǧa les supporters ad kecmen ad walin les entraînements. Deg wasmi i ten-ǧǧan kecmen les supporters, encouragen les joueurs, qqimen yid-sen dinna, Lmuludya Wehran tuɣal-d tetturar mliḥ. Ama lebɣi, ula d la JSK ad xedmen akken, ad ǧǧen les supporters, ad ruḥen ad walin tarbaɛt-nsen. S'il faut payer, il faut payer. Ah, c'est tout, hein. C'est vrai que tura annar Ḥusin Ayt Ḥmed mačči n la JSK, mais ils peuvent quand même demander à la DJS, ad s-inin, aǧwet-aɣ les supporters, ad d-kecmen ɣur-neɣ, ad ɣ-id-walin. S'il faut les faire payer, il faut les faire payer. C'est pas un match exceptionnel bac ad xellṣen ɣlay. Ad xellṣen une somme symbolique, ad kecmen. Ad ten-ǧǧen dans un endroit bark, parce que ur ttruḥun ara partout. Yezmer lḥal ad iruḥ ad ččaren stade, diɣenni, on ne sait jamais. De toute façon, c'est jouable, hein. Sur le plan économique, d lɛali. D lɛali unnar Ḥusin Ayt Ḥmed. Même les matchs amicaux, il faut qu'ils soient rentabilisés. Mačči ruḥ kan lɛeb akka. Un match amical, ad ḥeḍren, i wacu tuffra-yakini? C'est un match, match amical. Yiwen ad yerbeḥ, wayeḍ ad yexṣer. Ula annar yuḥwaǧ le financement. Ma xeẓreɣ kan la pelouse-nni, il faut son entretien, il faut de l'argent pour ça. Donc, amer lebɣi ad ǧǧen les supporters ad kecmen ɣer le match akini amical ara turar la JSK contre Paradou. Logique, c'est pas un match d'application i xeddmen wway-gar-asen. C'est un match amical gar snat trebbuyaɛ. Xas il n'y a pas d'enjeu, c'est un match amical, mais c'est l'occasion ad walin les supporters tarbaɛt-nsen. S'il faut organiser, faire l'organisation générale akken xeddmen i les matchs-nni, ilaq ad ten-xedmen bac akkenni ad rentabilisin annar, u diɣenni tarbaɛt ad d-terbeḥ kra, yezmer ad yeččar le stade. Ma tetturar mliḥ, ad yettaččar, même les matchs amicaux ad yettaččar. Donc, d wakka ara d-iniɣ, ad d-iniɣ tanemmirt akk i wid i d-iketben dihna awal di le direct akini, ttwaliɣ Ben, ttwaliɣ Lilic, tanemmirt-nwen imi d-tewwim awal, imi d-tsellmem fell-i, u yan kan ttsellimeɣ fell-awen, bonjour, azul, ssalam, anda tebɣum tilim. Donc voilà, nekk tura ad ruḥeɣ ad kemmleɣ ad lḥuɣ ciṭuḥ, ad ṣubbeɣ arma d la ville, yerna ad ṣubbeɣ à pied. Bɣiɣ ad lḥuɣ cwiya, acḥal aya ur lḥiɣ ara akken bɣiɣ, aya ma ɛyiɣ, bɣiɣ ad lḥuɣ, aya ma ɛyiɣ. Voilà. Ara wen-id-iniɣ, ad nuɣal, ncallah, tameddit-agi, ma ur ɛyiɣ ara. Ɣef 9 ḥaca ma neɛya. Ad wen-fkeɣ ttiɛad ɣef 9 ḥaca ma neɛya. Ad d-nawi mahat en direct yid-wen, anda tzemrem ad d-tessiwlem, tettawim Viber. Ça change, akka tura dagini, ur zmireɣ ad hedreɣ yid-wen un échange, ma yebɣa yiwen ad d-yessiwel neɣ, donc, voilà. Walaɣ dihin yenna-d Kim Ben, yenna-d logiquement, stade Hussein Ait Ahmed appartient à la JSK, à la JS Kabylie, à la Kabylie, appartient à l'Algérie, à la Kabylie, à Tizi Ouzou, mais la propriété, c'est une question de sous. Le stade Hussein Ait Ahmed, au plan de légal, la propriété, il appartient à l'État. C'est pas la SSPNGS qui t-yebnan s yidrimen-is. C'est l'État, c'est sur le budget de l'État i yettwabna. Donc le budget de l'État, umbeɛd tura l'État, ma la SSP ad teqqel complètement n ddewla, tezmer ad d-créer une société, akka texdem d'ailleurs, hein, ad tettjari stade-akini. Ad tettjari normal, ines. Mais bac ad tefk i la SSPA JSK, il y a toute une procédure, amek, c'est une concession, il y a des formules ɛla kulli ḥal, mais mačči ines, il ne sera jamais la propriété de la SSPA JSK. Wakini, il faut pas le croire, axaṭer pour qu'il soit la propriété de la JSK, il faut qu'elle paye le coût de sa réalisation, l'évaluation, c'est-à-dire, xaṭer le coût de la réalisation, balak, c'est 100 milliards, ilaq ad txelleṣ, imahat, avec une plus-value, 120 milliards neɣ acḥal. Ẓriɣ acḥal i s-yettwabna, ttuɣ les chiffres-nni, ẓriɣ-ten, mais ttuɣ-ten akkagi tura. Voilà d acu ara d-iniɣ, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawra-kini, srid dakini, aql-i deg uheddar i lliɣ, ha, muqlet kan anda lliɣ, muqlet anda lliɣ, muqlet kan, muqlet kan. Hada. Ha. Ha, d akeddar, ha? Mi nekk akken d-kkreɣ i tmurt, wulfeɣ ikeddaren. Voilà. Ha. Ḥemmleɣ la nature akini i tmurt anda d-kkreɣ. Donc, c'est quelque chose d'exceptionnel, hein. Voilà. Majid yenna-d, l'État est effectivement propriétaire du stade, mais l'État peut le mettre au profit de la JSK sous forme, voilà, de concession, comme il se fait dans d'autres cieux. Absolument. Mais il ne peut pas devenir la propriété de la JSK, sauf à le payer. Je suis désolé, hein, Majid, c'est comme ça. Majid Hamissi. Hamissi, ça me rappelle un ami d'enfance, enfin, mačči ḥaca netta kan, aytma-s akkit, ur ẓriɣ ara ma telliḍ la région n Buzgan, sslam, Rebbi fell-awen, sslam i Crif, bien sûr, i d wi d-kkreɣ dinna, deg At Ṣaleḥ, ma d netta, ma Ḥamisi, ma d gma-s n Ḥamisi, neɣ tettiliḍ-as, imahat d mmi-s, xaṭer meqqer tura Crif, meqqer akka am nekkini, d amɣar am nekkini. Voilà, ha-tt-a ihi, Ḥarruza, c'est un poumon. Voilà, ufiɣ-d dakini atan yetteffeɣ-d ddexxan dihina. Ncallah ɣir lxir. Tura, ma tebɣam ad teddum yid-i, ad nruḥ guda guda. Voilà. Wakini d axnac. Hada uxnac. Ha. Wagi ttekksen d axnac. Mais ilaq ad yamɣur kra, ha, mačči akka. Wagi d afuzzel. Qqaren-as afuzzel. Wagi d afuzzel. Voilà. D afuzzel. Wagi d idles. Adles, d adles. Adles, ttaken-t i lmal ameqqran, bien sûr. Voilà. Adles. Ad nruḥ ad nṣubb s leɛqel, s leɛqel. Anda tkupi la connexion, ad wen-iniɣ bqaw ɛla xir. Voilà, ad twalim cwiya tamurt. Ha. Wagi d imeṣleḥ. Wagi mi qqaren imeṣleḥ. Hata. D imeṣleḥ. Wagi d imeṣleḥ. Voilà. Ttejra-agi, wellah ma ssneɣ amek i s-qqaren. Ttuɣ isem-is, ssneɣ-tt zik mi ttuɣ-t. Ttuɣ-tt. Voilà. Wagi d aseɣwen. Wagi mi qqaren aseɣwen. Voilà. Yeqwa useɣwen dagi. Yesɛa rriḥa un peu spéciale. Ddut did-neɣ, lḥut melmi truḥ la connexion, ad wen-iniɣ bqa ɛla xir. Voilà. Aql-iken 9 yid-wen, Allah ibarek. Nṣubb sya, nuɣal sya. Tettwalim akkihin akkit d Lwad Ɛisi. Tanemmirt a Lili, ur fhimeɣ ara d acu bɣiḍ ad t-id-tiniḍ. Tenniḍ-d wellah a Dda Muḥend, ad d-tiniḍ d umkan i nella. Eh ben, ça me fait plaisir. Akka tettwalim-d. Mais malheureusement, il y a toujours quelque chose qui cloche. Llan wid i d-yettruḥun ar dagi, yettḍeggiren quand même tiqerɛunin. Voilà. Dagi d azemmur. Ur ẓriɣ ara seg wass-agi ma tturwin ur ara. Neɣ d alqaḍ i t-leqḍen. Mais ur umineɣ ara leqḍen-t akk akka tura, mazal ur d-yewwiḍ ara mois de décembre. Voilà. Tettruḥ la connexion, mi ara naweḍ ar tama-yin, tettruḥ la connexion, malheureusement. Mais sinon, voilà. Wagi d akermus. D akermus. Leqbayel zik, s-yes i ttẓerriben kra imekwan. Ah, akermus. D lɛali-t ad tẓerrbeḍ. Ad tẓerrbeḍ yes. Il y a même un projet soutenu par l'État, di tama-ina, Iɛekkuren waqila, bac ad xedmen ẓẓerb s ukermus. Voilà. Inwet-iyi-d ma tṣubb la connexion neɣ kac ḥaǧa. Xedmet-iyi-d un message. Ma yetteffeɣ ṣṣut mliḥ. Parce que sinon, axir ad d-filmiɣ kra, ad wen-t-id-sɛeddiɣ mbeɛd. Voilà. Xaṭer akken ad d-teffɣeḍ kan le flanc-ina n dihna, ur d-tettaṭṭaf ara la connexion mliḥ dagini. Hada tura Lwad Ɛisi, waki d aẓebbuj. Mačči d azemmur waki, d aẓebbuj. Aẓebbuj ttleqqimen-t, ttarran-t d azemmur. Voilà. Aẓebbuj mačči am uzemmur. Aẓebbuj ur d-yettak ara azemmur. Mais yettcabi cwiya ar uzemmur. Voilà, mais les plantes, c'est comme ça. Atan. Alors, telha la connexion. Tanemmirt. Tanemmirt, tanemmirt, tanemmirt. Donc, tella la connexion, nekk aql-i dagini yid-wen. Leḥḥuɣ en même temps, je fais le direct, hein, ça me pose pas problème. Ḥemmleɣ ad lḥuɣ. Ḥemmleɣ ad ɛettbeɣ iman-iw. Mais quand même. Aseggas-agi waqila ulac azemmur. Ulac azemmur. Nniɣ-as ad d-afeɣ abɛaḍ n dakini ad steqsiɣ, ulac. Alors. Acḥal di Tizi Uzzu, c'est pas aẓebbuj, aẓebbuj i neqqar nekkni. Wakini d, akka tettwalim, donc, tettwalim-d akermus. Akermus. Anu cwiya la connexion dagini neɣ xaṭi? Cwiya la connexion tettruḥ. Tettruḥ la connexion dagini. Mi ur yi-d-signal ara. Ur yi-d-signal ara ɣef la connexion. Pour moi, tleḥḥu. Donc, ma tleḥḥu, aql-i nekk leḥḥuɣ. Akka wen-d-awiɣ, wen-d-awiɣ d acu ḥemmleɣ ad t-id-awiɣ. Eh, voilà, yiwen lemtel. Qqaren-d i lemtel, nebɣa ad nuɣal d zzbib, werɛad newweḍ d zzberbur. Tanemmirt-nwen ar tufat. Wagi lemtel-agi ttawin-t ticki ḥaren yimdanen ad awḍen ar kra, nutni mazal ur ssawḍen ara. Donc, qqaren akkagi, nebɣa ad nuɣal d zzbib, uqbel ad naweḍ d zzberbur. Zzbib, teẓram, yettekk-d i tẓurin yewwan, et cetera. Mbeɛd ad qqaren, tout un processus, ad yuɣal d zzbib. Ma d zzberbur, zzberbur ay s-igan kan ad d-yeffeɣ akkagi. Mazal ur yewwi ara, ur yeqqil ara d tiẓurin. Donc, akkagi, nebɣa ad nuɣal d zzbib. Ad nanu. Qqaren-d, yeɛni, di lemtel, ay at werfed s timmi, fiḥel ma yehder yimi. Ur tefhimeɣ ara nekkini mliḥ, ufiɣ-tt-id tektubt n Ḥsen Merric, aḥbib-nneɣ, yufi-tt s llima. Ur tettut ara, ma truḥem teẓram-t quelque part, ilaq ad twalim l'œuvre-ines, une œuvre colossale. Anda d-nettawi akk ciṭuḥ. Aṭas n lemtul i d-wwiɣ ɣur-s, i wen-id-ttawiɣ. Bien sûr, nniɣ-as. Yella wayen d-ttawiɣ sɣur-i daɣen, bien sûr. Voilà. Qqaren diɣen di lemtel. Ah, dakini waqila yenqes mliḥ. Ur d-qqar, ur neqqar. Truḥ la connexion. Awen-d-rnuɣ lemtel nniḍen dakini, anda tella la connexion. Ad t-id-ɛiwdeɣ. Qqaren di lemtel, ay abuneqqar, Ur d-qqar, ur neqqar. Kul yiwen yeẓra iman-is. Axaṭer ma trekḍeḍ a bu neqqar, netta tɛefseḍ ad terwiḍ, netta ad k-id-ipiki, bien sûr, ad k-id-yuqem, ad k-id-issentu isennanen-is. Atan dakini, finalement, atan xedmen-as-id, c'est une bonne chose. Ça, c'est une bonne chose. Donc, ça avance cwiya. Voilà. Ça avance un petit peu. C'est une bonne chose. Aya bu neqqar. Ur d-qqar, ur d-neqqar. Kul yiwen yuɣ-itt s umda. Kul yiwen yeẓra d acu i s-yeḍran. Qqaren diɣenni di lemtel, irfiqen di lweqt n ddiq, ala kečč i d yiman-ik. Ma yi-d-ffɣen yeqjan nekkini, anda n yerfiqen ara yi-selken? La, nekk d yiman-iw. La ḥedd n ṭṭejra tmuli ɣur-s. Ya Rebbi, wer d-teḍru. Ya cṭuṭ ar deffir akkin, ya sɛni. Xjun ci lɛarab. Allez. Voilà, c'est Ḥerruza. Aql-aɣ i Ḥerruza dakini. Atan donc tzemrem ad d-truḥem s tkeṛṛust arma d dakini. Mi ttḥadaret, ur ilaq ara ad tessemsaxem. Donc lemtel akini, ay abuneqqar. Abuneqqar yezmer ad yili d bnadem. Bnadem yuɛren neɣ i d wara tennaɣeḍ. Ma tennuɣeḍ d wabɛaḍ, yuɛer. Netta yuɛer, kečč tuɛreḍ. Alors, imi ara temfaraqem, tennuɣem, ad s-tiniḍ, neɣ temxalafem, mačči tennuɣem, c'est pas nécessairement d adebbuz, hein. Amennuɣ yettili sous plusieurs formes. Neɣ ad temxaṣameḍ d yiwen s lhedra. Kul yiwen amek yettuqam di ddunit akini. Donc, amxaṣem-nni ad as-tiniḍ, ay abuneqqar, ur d-qqar, ur d-neqqar. Ama amek? Voilà. Tura ttalint-d tkeryas ar dagi. C'est des étangs. Mais dakini, apparemment, il est un peu stable. Donc, qqimet-d yid-neɣ. Voilà. Teqqel-d la connexion. Ur d-qqar, ur d-neqqar. Kečč ur d-qqar, nekkni ur d-neqqar. D acu ay yessiwḍen ar la ville? Aywa. Yeqqur uqerruy-iw. À mon âge, hein, ḥemmleɣ ad lḥuɣ. Xas ɛyiɣ, leḥḥuɣ. Voilà, nuɣal-d. Nuɣal-d la connexion. Ad sekneɣ cwiya lǧiha n Ceɛban. Lǧiha n Ceɛban, Medduḥa, et cetera. Voilà. Le reste, c'est Oued Ɛisi. Tuɣal-d la connexion, hein. Ulac. Tuɣal-d la connexion. Naweḍ ar dihin ad nesteɛfu. Ad nkupi la connexion-agi. Ad ken-drus i d-yettabaɛen, de toute façon. Aql-aken ça va, ça monte. Le nombre yettwalin, ça monte. Tant mieux. Kien lmuckil tmurt-nneɣ, la connexion, yella wanda yella réseau, yella wanda ulac. C'est dommage, hein. Mais ad txedmeḍ un travail professionnel à cause de la connexion. Attan Tizi Uzzu. Attan Tizi Uzzu. Attan Tizi Uzzu. Attan lbira-ines. Attan lbira-s tessen warraw-is. Attan Tizi Uzzu. Atan uẓebbuj-i, ha. Atan, ha. Atan lewsex, yeɛni, ha, yeɛjeb, ulac akk anda ara t-ḍeggren. Ulac akk anda ara t-ḍeggren, ḍeggren-t-id ar dakini. C'est pas malheureux. Zemren ad t-awin à la décharge. Tura bac ad t-id-kksen, un travail double, ayen yexdem yiwen axxam-is ad iḍur l'environnement. C'est malheureux. Ya xwina, ṭṭfen akkin direct à lḥebs, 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 ḥaca lḥebs yettuqamen. Tisaciyin uyefki, ha? Teẓram, tisaciyin uyefki smaktayent. Nnan-as memnuɛ ad tezzenzem. Nnan-as, arih. Deg wass-nni, ruḥ ad tafeḍ ayefki ur yettnuz ara, ruḥ. Tɛedda-d tkeṛṛust. Nnas memnuɛ, memnuɛ. Akken wwin kra lḥebs, deg wass-nni ruḥ ad tafeḍ yiwen uznuzu ara sachet yefka-t-id, yessufeɣ ɣer berra, ulac tuffra. Aya, ad twalim, ḥaca debbuz. Yettagad, temsexxak ad d-yawi une camionnette, neɣ un camion n rrṣaḍ ad t-iḍegger deg umkan am wakkini. Mačči d lɛib. Mérite la prison. Direct. Direct la prison. Ulac akk lehḍra akk. Ay, ay, ay. Ssemsaxen. Ha-tt-an Tizi Uzzu. Ha-tt-an Tizi Uzzu. Tizi Uzzu. Akk ẓriɣ, mbeɛd ad ẓreɣ les commentaires i d-tketbeḍ akka, tenniḍ-d zzit uẓebbuj yelha. Ah, c'est intéressant ça. Ah, ilaq ad nẓer deg wacu i yelha. Ilaq ad nẓer. Voilà. Donc, newweḍ-d ar taggara. Newweḍ-d ar taggara tikli-nneɣ dakini. Ad nɛiwed ad nkemmel kra i ukessar-ina. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat. Bye bye. Anda iḥebbes akken? Ẓer anda tḥebseɣ. Ad nkemmel ar zdat, ad nwali anda tḥebseɣ. Mazal anda? Daki. Ad neddu arma d dihina. Mbeɛd ad neḥbes. Tanemmirt i wid d-iqqimen yid-neɣ. Bismillah, ad nebdu tazzla tajdiṭ. I s-yenna Ǧeḥḥa. Akka i s-yenna Ǧeḥḥa. Newweḍ-d ar ubrid ameqqran. Atan kksen la barrière-nni, tteftaḥen-tt ɛla kulli ḥal. Tteftaḥen-tt, sseɣlaqen-tt. Ah, twalam. Tteftaḥ, tesseɣlaq. Neɣ turẓin i tt-rẓan. Turẓin i tt-rẓan waqila. Ḥafiḍu, ḥafiḍu, ḥafiḍu. Ḥafiḍu, meɛna muqel kan. Agwa, buya, wwin-tt-id ar dagi. Ay, ya Raḥu. Ay, ya Raḥu. Oh ya Raḥu, muqlet kan, muqlet kan. Muqlet kan i tessen Leqbayel-nneɣ. Malheureusement.